komiði sæl og blessuð. Hver hann þessi hæverski maður með miklu húfuna og þetta stóra nafn Þór Sari? Hann ættaður úr Vestmanneyjum og frá Heiðarbæ á Síðu. Hámenntaður ráðgjafi hjá Alþjóðastofnunum árabil og alinn upp bæði vestanhafs og austan. Þingmaðurinn hefur orðið. Ég fæddur á Flórída, já, Miami. Já. Og hérna, móður mín, sem sagt, giftist Ameríkana, eða hann var bandarískur ríkisborgari, fæddur í Finnlandi að vísu. Og starfaði hérna hjá fyrsta flugfélaginu sem að var að fljúga hérna yfir Atlantshafið frá Bandaríkjunum. American Overseas Airlines. Og flutti mig honum til Bandaríkjanna og þar fæddust við á Miami Beach, sem að var nú ekki það Miami sem að til í dag, en hérna. Vorum þar í ein sex ár, eða þangað til að ég var sex ára. Og þá, þú eldri systir mín. Ég og eldri systir mín. Og þá flytti við heim til Íslands. Þannig að þetta er sem sagt finnst amerískt, íslenskt, ættar tré. Já, sem sagt afi minn og amma voru finnsk í föðurættinu. Er það sem Sari nafni kemur? Það sem Sari nafni kemur og hérna, mjög algengt nafn í Finnlandi. Já, komi. Já, hann var sko það sem að kallað er sósialdemokrat og sem sagt, það var í Finnlandi á þeim tíma, þetta var þegar byltingin í Rússlandi var að gangi yfir og þá var heimstyrjöld í Evrópu og það sem gerðist í Finnlandi var að auðugir landeigendur og bændur, mestu leiti svona sænsk yfirstétt, seldi öll matvæli úr landi til Evrópu því að það fékkst miklu hærra verð fyrir matvælin í stríðstrjáðri Evrópu heldur en í Finnlandi. Gerði það verkum að fólk venjulegi finnar áttu ekki til hnífs og skeiðar og voru bara hungraðir. Og þetta er náttúrulega eldiviður í byltingu. Ef eitthvað er eldiviður í byltingu þá er það að þú getur ekki brauðfætt börnin þín og fjölskylduna. Og afi minn var rakari, var með rakarastofu. En í kjallaranum á rakarastofunni var einhvers konar svona miðstöð fyrir vopnasmygl frá bolsevikunum í Rússlandi til sósialdemokratana í Finnlandi sem að gripu svo til vopna gegn aðlinum og það var þar borgarastyrjöld sem að var mjög blóðu og svona ef maður kalla það kannski bara hefðbundna borgarastyrjöld það sem að almenningur rísu gegn yfirstétt. Það endaði náttúrulega með því að svo kallaði hvítliðar í Finnlandi höfðu sigur í borgarastríðinu og afi minn var einn af þúsundu sem var handtekinn og bara tekinn af lífi í fjölda átökum í kjölfarið. Já. Og bara hendi í einhverja fjöldagröf? Hendi í fjöldagröf, það veit enginn hvar hann endaði. Og eftir það flutti þá, sem sagt, amma mín með föður minn sem var þá, hann hefur verið 30 ára. Flúði bara til Bandaríkjanna og sagðist aldrei ætla að koma aftur til Finnlands. Þegar foreldrar Þórs, þau Lee Sari og Rannveig Steingrímsdóttir kynntust og þegar þau voru að draga sig saman, þurfti hún iðulega að skríða út glugga heima hjá sér til að geta komist á ball á borginni að hitta kærastan. Leyfi til slíks hefði hvort sem aldrei fengist hjá mömmu og pappa frekar en fyrir daginn. En svo er hann sem sagt sendur til Evrópu og var þarna í innrásinni í Normandí. Þegar hún var og hérna og tók þátt í þeim hildarleik öllum sko, labbaði svo hálfa leiðina til Berlínar og náttúrulega kom ekki heill út úr því frekar heldur en nokkrir aðrir sem að taka þátt í styrjöldum. Nei. Menn tala oft um að það séu sigurvegarar í styrjöldum sko. En staðreyndin er nú svo að allir sem að taka þátt í stríði koma frá því meira og minna bara í klessu. Þór er bóndi í sér og reyndar fyrir sjómaður líka og heldur hænur, landnámshænur, sem eru hver annari þrifalegri og svo myndalegan hana til að gera hænunum til góða. Það er engi fyrirhöfn í þessu, ég meina maður bara setur mat í dallinn og vatn í hinn, sko svona þriggja vegna fresti og svo bara er aðalætriðið að opna á mótnana og þá fara þær hérna út, svo fara þær alltaf inn sko klukkan 6:30. Eða á veturna það byrjar að rökkva, en á sumrin, hún getur stillt klukkan 6:30 á faraðarinn. Þannig að jú, það er gaman að þessu. Já. Hanarnir sérstaklega eru náttúrulega skemmtilegir, hann náttúrulega byrjar að gala klukkan 4:30 á morgnana.
Þannig að það er eins gott að hann sé lokað því annars vekur hann alla hérna. Eru það að verpa þokkalega hjá þér? Já, já, það er verpa ágætlega. Sko. Er það ekki? Tvö egg. Já. Það er borgarleigu eins og maðurinn sagði. Er það ekki? Jú, jú. Heyrðu, þú ert með öll eggin í sömu körfunni? Já, já, svo bara. Þetta flokkast nú ekki sem lífrænt samt því að það má ekki gefa þeim sko fóður, nei, sem sagt afkipt fóður. Já. Þó það sé hreint. En þetta eru samt miklu betri egg, þetta er allt annað, allt annað vara. Þór fór ungur til sjós og var á skipum Eimskipafélagsins í mörg ár og sigldum öll heimsins höf. Það var oft slarksamt um borð í frökturunum og smá saman kom í ljós að hann réð ekki við þann gamla fjanda, Bakkus. Maður bara svona byrjaði að gutla ungur og það vafði upp á sig. Sjómaður? Já, já, fraktara. Já. Og náttúrulega nóg til af ódýru áfengi og bjór. Það var nú bjór bannaður á Íslandi, það þótti nú. Flott. Já, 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 já. Bjórkassi opnaði allar dyr. Það var alveg sama hvað það var. Það var, en, jú, jú, svo bara fekk maður nóg af því og hérna. Fórstu í meðferð? Fór í meðferð og það gengið bara vel síðan. Og svo er það álverið hérna bara beint fyrir framan stofugluggan hjá þér. Já, það heitir að vísu, á þessu heimili heitir það helvítis álverið en ekki álverið. En það er nú sko mörgu leiti ágætt að hafa það þarna. Þetta brýtur svona upp fallega Reykjanesskag að hvað það kostar að fara út í svona iðnvæðingu. Já. Ég vann við það í 3.5 ár að flytja út sko ál frá Straumsvík til Englands þegar ég var á skipunum, þá vorum við í reglubundnum flutningum og þekki náttúrulega vel til í álverinu, þekkti kallana sem voru að vinna við höfnina og við fórum oft upp í álverið að skoða og spjalla og þetta eru náttúrulega gríðarlega mikilvægir vinnustaðir. Og vinsælir vinnustaðir, mér sé. Já, og sko sérstaklega eins og álverið í Straumsvík því að þar voru þau menn á og eru enn á 8 tíma vöktum. Og þetta er svona mannsamandi sko verkamanna vinna þó hún sé kannski erfið og skítug og þá er hún ágætlega launuð. Á Grundartanga aftur á móti og á Reyðarfirði eru menn að standa þessa vinnu á 12 tíma vöktum. Og það heyri ég að sé alveg gríðarlega erfitt og náttúrulega bara ég hef sjálfur staðið 12 tíma vaktir, það er mjög erfitt. Það er langur tími. Mjög langur tími. En sko, ég held að menn verði nú að spynna við fæti hvað varðar álbræðslur á Íslandi héðan í frá. Þetta eru orðið ágætt, sko. Þetta eru þrjár stórar versmiður. Og það er bara ekki sko, áhættuna vegna viti að vera að setja fleiri ekki í þá körfu. Nei. Í góðsemi vegur þar hver annan. Þingmenn hreyfingarinnar hafa verið sakaður njósnir á Alþingi og tal okkar félagana snýst að þeim skrýtna kafla þingsögunar. Þið hafa verið sökuð njósnir. Hvernig var að upplifa það? Já, það, þetta fyrirbæri virðist nú hafa verið sviðsett, sýnist mér. Já, þetta með tölvuna. Alla vegna tímasetningin á því. Já. Að sko... Var verið að njósna? Ég bara veit það ekki. Nei. Það virðist enginn vita það. Ég meina þessi tölva, hún var í herbyggi sem var við hliðin á skrifstofunina Birgittu og var á þessum legg sko, netsins sem liggur í gegnum skrifstofuna hjá Birgittu og Margréti. Hún hefur náttúrulega mikil tengsl við Wikileaks. Já, hún hefur mikil, eða hafði mikil meiri tengsl við Wikileaks og við vitum náttúrulega hverjir eru á eftir Wikileaks. Og við kanin. Vitum, kanin, já, og við vitum hverjir það eru sem að tengjast kananum, sko, á Íslandi meira en nokkrir aðrir. Hverjir? Já, það er náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn. Og ég meina, menn hafa náttúrulega sagt það að það hefur engin fjölmiðlamaður farið oftar í bandaríska sendiráðið heldur en Agnes Bragadóttir. Og hún er með þessa frétt. Þannig að, sko, það er allur sávinkill sem að mér finnst vera mjög grunsamlegur. Og þessi hérna, aðferðarinn að gera hreyfinguna og Wikileaks eitthvað tortryggilega. Skrifstofustjóri Alþingis segir við lögregluna á þessum tíma voru hérna, menn á vegum Wikileaks á fundum í byggingunni. En það er fundarherbyggi hérna, sem að sjálfstæðisflokkurinn notar miklu meira heldur en við.
Og þá voru þarna menn á vegum sjálfstæðisflokksins, náttúrulega hverjum einasta degi. En af hverju segir skrifstofustjórinn ekki frá því? Þú ert að tala Helga? Já. Það er bara, það er ólíkt af þessu máli. Ben Oddursson? Og það er ólíkt af því hvernig Alþingi brást við því og tók á því. Og ég veit ekki nákvæmlega hvers vegna þetta er þarna og hvað er í gangi. En það er ekki allt sem sýnist En hvað það er, veit ég ekki. Nei. Ég meina, svo bara segi ég bara hver í ósköpunum myndi nú vilja fara að hérna, hlusta á eða lesa samskipti sko, íslenskra þingmanna. Guð forði þeim frá því, þurfa að vinna við það. Þór Sari býr á Álftanesi og í næsta húsi býr fyrrverandi kona hans, en saman eiga þau dótturina Hildigunni sem á sem sagt heima sitt hvorum megin við girðinguna. Ég spyr þetta sambúðarform. Þið hjónin eru skilin. Eru skilin, já. En eru samt ágætis vinnir ennþá. Búið í sitt hvoru húsinu, nánast já, í sambýli. Nánast, hlið við hlið. Hvað kom til? Já, það er bara eins og gengur. Fólk skilur og miskilur. Það bara gerist. Já. Og þarf að fara út í það. En við höfum náð að halda góðu samkomulagi og svona höfum sett stelpuna í fremsta sæti alltaf í þeim samskiptum. Þannig að þið skiptið því á milli ykkar eða hvað? Já, við erum með hana viku og viku í einu. Já. Og svo svona því þetta er nú þægilegt fyrirkomulag, þá kannski stingur hún af og hún veit að því að það er eitthvað betra í kvöldmattinn hinum megin. Og talandi frelsi til athafna. Þór Sari kynntist ástinni á sínum tíma vestur í Bandaríkjónum. Hvað kom til að þú fórst að kenna ensku á Spáni? Já, ég kynntist konu frá Katalóníu þegar ég var í Bandaríkjónum og það svona varð að samkomulagi þegar við vorum búið með námið að það okkar sem fengi vinnu fyrr, að hitt myndi þá flytja og hún var á undan mér að fá vinnu í Katalóníu og ég var hér heima að leita mér að vinnu. Já. Þannig að ég fór bara þangað nýr til og kenndi þar ensku, 91-92. Þannig að þú haflar spönsku þá líka? Já, svona ekki mikið. Nei. Katalónia eða Barcelona er nú ekki besti staðurinn á Spáni til að læra spænsku, því að þeir vilja ekki tala neitt nema katalónsku þar orðið. En það var mjög gaman að vera í Barcelona. Barcelona er einhver skemmtilegasta borg bara sem til er. Já. Og svo fór ég þaðan aftur til New York og þar eignaðist ég annan hóp að vinnum með tímanum sem að var þar í tæp 6 ár. Þú vannst í tvíburaturninum öðrum. Já, ég byrjaði að vinna þar með náminu. Já. Námslánin dugðu ekki nægilega vel, það dýrt að leigja í New York. Já. Og vann í sko turni númer 2 á 47. hæð. Ég ætla ekki verið 2 ár. Og hvar fylgdistu svo með örlögum hans? Já, bara í beinni útsendingu. Já. Ég var að vinna í Seðlabankanum. Sem sérfræðingur þar? Já, og þegar þetta byrjaði allt. Og maður satt náttúrulega bara orðlaus í langan tíma. Þetta átti ekki að geta gerst að þeir gætu hrunið svona. Maður var að vinna þarna og manni var sagt það er búið að prófa þetta og það getur flugvél flogið á turnana og þeir munu ekki velta á hliðina. Nei. Það var alveg vitað. En að þeir skildu hrynja svona af þunganum eins og undan sjálfum sér. Já. Það reiknuðu menn ekki með. En hver er hann þessi hagfræðingur og náttúruunandi sem er einn af hugmyndafræðingum stjórnarandstöðunar? Hermundur Rósenkrans, talnaspekingur, segir Þór fjarka. Hér kemur hans greining á persónuleika þingmannsins. Þór Sari er karakter sem að er mátti segja væri bóndi. Því maður sem að hefur, já ef hann væri bóndi þá var hann eflaust hrossaræktandi og í stórum stíl því að þetta er maður sem að á mjög auðvelt með verk og sérstaklega verk sem að reyna á líkamann. Þannig að hann þarf svolítið að takast á líkamlegum nótum við vinnu. Hann hefur átt hesta. Já, það er mjög gott og því að hann hefur nefnilega lífstöli sem er fjórir og fjórir stendur fyrir stöðuleika. Fyrir áræðni, trygglyndi, stendur fyrir að standa við loforðin sín. Þetta er maður sem getur verið mjög íhaldsamur á vissu leiti. Hann hefur þannig kraft að
fari í þau verk sem hann lofar og hann stendur við þau. Það má segja kannski að hann hafi svona svipaðar eiginleika á Davíð Oddsson, að svona viss þrjóska sem getur verið í honum. Já, en fæðingardagurinn sem er 9. og hann er metnaðarfullur þar að leiðandi. 9. júní. 9. júní, no. Svo náttúrulega tvíburinn í honum er náttúrulega eins og tvíburar eru. Það er kannski alltaf að taka mark á þeim, þeir hlaupa úr einu í annað. En það má segja það að Þórsari kannski ekki þannig karakter. Hann þarf að sína stöðuleika og hann er með gríðarlega sterkan leiðtoga í sér. Já. Gríðarlega sterkan leiðtoga út úr nafninu hans og hann hefur þessa mannúðar eiginleika. Þórsari. Já, Þórsari. Ég fann ekki að væri neitt annað nafn með honum en bara þetta. Þórsari stendur fyrir, já, má segja kannski trúboðinn. Sko trygglyndi hans er líka góður eiginleiki sem hann hefur. Gríðarlega gott trygglyndi. Og það er það sem einkenni fjarkana svolítið mikið, það er þessi trygglynda eiginleika. Ef þú bindist honum sem vinur, þá verður hann vinur manns alveg til ævi loka, sko. Og það er alltaf hægt að treysta á hans loforð eða hans handaband. Ég held að hann sé kannski eini maðurinn kannski innan þessa yndislega hús hérna á Austurvellinum sem að er hægt að taka hendina og segja, já, ég treysti þér, við skulum bara handsala þetta. Góður. Ég segi takk, takk fyrir þessa lýsingu á Þórsari. Takk sem leiðis. Okkar maður vann á sínum tíma sem hagfræðingur hjá Seðlabanka Íslands og hjá Sameinuðu þjóðunum í New York. Hann er líka sérfræðingur efnahags- og þróunarstofnunar Evrópu í París. Við erum hérna náttúrulega sem boðflennur í fínimannaklúbbi við í hreyfingunni og það fer mjög mikið í taugarnar á mörgum á þinginu að þeim þykir að svo að við sýnum því ekki til hlýðilega virðingu. En það er alveg alrangt og ég held að svona miða við sko það sem að ég hef upplifað hér á þinginu þá eru nú kannski fáir hérna sem að virða það meira heldur en einmitt við í hreyfingunni vegna þess að við þorum að benda á gallana sem að eru við það og komum með tillögur á úrbótum á þeim. Þór var einn þeirra þúsunda sem stóð á Austurvelli á sínum tíma og tók þátt í hinni svokölluðu búsáhaldabyltingu. Og það var í raun þessi bylting sem flytti honum inn á þing. Grasrótar hreyfing, þungur niður, hjartsláttur heillrar þjóðar. En hverjar eru kröfurnar? Það er kjarninn í því sem við erum náttúrulega berjast fyrir. Það er sko aukið vægi þjóðarinnar þegar að kemur að mikilvægum málum. Það er að segja að tiltölulega lítill hluti geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu hvaða mál sem er. Farið ekki langt. Við höldum áfram einstakri sögu einstakan mann eftir andartak. Komiði sæl og blessuð. Heima á Álftanesi, í fallegu húsi við hafið, heima hjá Þórsari, er komið að helvítis Icesave samningunum, þeim landsins forna fjanda. Já, það var náttúrulega allatíð markmið okkar í hreyfingunni og borgarhreyfingunni og við erum eini flokkurinn sem er með Icesave í stefnuskránni að það ætti ekki að velta einkaskuldum yfir almenning í landinu. Bara alls ekki í prinsipinu, það verið fráleitt. Við sendum okkar innlegginn í þessa samninganefnd á þá veru að Bretar og Hollendingar gætu fengið það sem að kæmi úr þrotabúinu. Ef það stæði eitthvað út af þegar upp var í staðið að þrotabúið dygði ekki til, þá ætti að skipta því jafnt á milli Breta og Hollendinga og Íslendinga. Það væri sanngjörn niðurstaða. Og ég held eins og þegar að búið er að áhættu greina þennan samning niður í kjölinn eins og búið er að gera núna, þá kemur náttúrulega ljósa við mjög vægar breytingar á efnisatriðum samningsins, það er að segja 10% minni endurheimtur úr þrotabúinu, örlitla töf á útgreiðslum úr þrotabúinu sem er mjög líklegt að gerist vegna allra þeirra dómsmála sem er í gangi, örlítið flökt á gengi krónunnar, þá er þessi skuld komin upp í 233 milljarða áður en að menn vita af. Og þessi skuld sem nú er hvað, 50 menn? Já, 47 gefa menn sér við bestu aðstæður. Að, hvað segir þú, 47 milljörðum í? Í 233. Sem það getur auðveldlega farið. Já, og
margir segja að þetta mun ekki gerast og svo kemur einhvers konar álitsgerð frá Seðlabankanum. En ef maður les hana vandlega þá kemur í ljós að Seðlabankinn staðhæfir að gengi krónunar muni vera þannig næstu 5 árin að krónan verði stöðugasti gjaldmiðill í heimi. Og það er náttúrulega bara fráleitt að sko ímynda sér að það geti gerst. Að ég tala nú ekki þegar að verið er að fara að aflétta hér gjaldeyrishöftum sko á þessu ári. Þannig að við erum að taka mikla sjensa með því að samþykkja þennan samning. Við erum að taka mjög mikla sjensa vegna þess að líka það er ríkisábyrgð á þessu og það einfaldlega þýðir að þetta fer beint í skattahækkanir og almenningur þolir þetta ekki og þjóðarbúið þolir ekki þetta álag. Hvað leggur þú til? Ég hef lagt til og við höfum lagt til í hreyfingunni að úr því að þetta markmið okkar náðist ekki að deila þessu til jafns með Bretum og Hollendingum að þá yrðu fjármálafyrirtækin á Íslandi látin greiða þetta. Það innleiðir ákveðna hugmyndafræði að fyrirtæki í sama geira veiti þá hvert öðru aðhald í framtíðinni ef að þau standa frammi fyrir því að þurfa að standa skil sameiginlega á ykkur og svona sem að gerist eins og gerðist með ISAF og bankakerfið. Það má setja þetta inn í nýju löggjöfinu tryggingainnstæður sem verið er að fjalla á Alþingi þannig að greiðslur í tryggingainnstæðusjóð sem er samtryggingasjóður fjármálafyrirtækja verði notaður til að greiða ISAF skuldina. Menn segja að fara dómstólaleiðina, sko, það er ekkert víst að það verði ykkur dómstólaleið. ISAF bara verður ekki borgað. Það fer ekki neitt en það verður ekkert úr því og á endanum næst einhvers konar samkomulag að ganga frá því með einhverjum hætti. En það geti tekið tíma og það geti tekið úr okkur tennurnar? Það geti tekið tíma. Ég held að ef að menn sko, leggja spilin á borði hreint og segja sko, hér er bara staða Íslands í þessu máli, að það væri hægt að fá þetta afgreitt eins og við lögðum til í upphæfi, að Bretar og Hollendingar fá þrotabú gamla Landsbankans. Ef það er eitthvað eftir sem að vantar að greiða upp í ISAF þá sé það bara eðlilegt og sanngjarnt að það dreifist jafnt á allar 3 þjóðirnar. Það fyndist mér vera eðlilegasta niðurstaðan og sanngjarnasta. En eins og það liggur fyrir á þinginu í dag að þá er þetta allt of mikil áhætta fyrir okkur að samþykkja. Niðri í bæ daginn eftir spyr ég okkar mann enn og aftur fortíðina. Hann hafði komið sér vel fyrir í Bandaríkjunum, en af hverju þá Ísland? Ég kom heim í tvígang yfir sumarið og kannski má kalla þetta eina af þessum tilviljunum. Ég sat við hliðina á fullorðnum íslenskum hjónum í bæði skipti sem voru á leiðinni heim til Íslands sumarið. Þau höfðu flutt til Bandaríkjana fyrir einhverjum 40-50 árum til þess að fara og vinna og ílendust þar og voru svona að koma heim til Íslands í frí, þau voru konu eftirlaun. Í báðum þessum ferðum, sko, og þetta var sitthvort fólkið og þekkti ekki hvort annað en eitt, þá sögðu þau mig það að það sem þau sæju mest eftir var að hafa yfirgefið Ísland og eitt ævinni í Bandaríkjum. Og mér fannst þetta svo sláandi og þetta bara, ég óttaðist að sitja upp með þetta eftir sko 40 ár í Bandaríkjunum að ég sæi eftir því að hafa flutt frá Íslandi. Og þetta hafði bara var afgerandi þáttur í því að hérna, ég náttúrulega var búinn að kynnast Bandaríkjunum vel og þetta er ekki mannvænt samfélag að búa í og sérstaklega ekki með fjölskyldur. Þetta er hálgert barbarí miðað við það sem við þekkjum hér. Í rauninni ef að maður vill búa sér til einhvers konar gott líf þá er Ísland, eða var Ísland, þá allavega góður staður til að gera það. Það hefur slegið í hérna, baksegli núna heldur betur. En þú vilt bara breyta kúrs. Já, ég meina við höfum alla burði hérna til þess að búa til þetta nýja Ísland sem gæti verið svo miklu mannvænna. Það þarf ekki að vera sko klafi á fólki alla ævi eða eignast þak yfir höfuðið. Þetta er bara fyrirkomulag sem að sko stjórnmálamenn hafa búið til vegna einhverra sérhagsmuna afla sem að þurfa á peningum að halda. Þess vegna eru menn klifjaðir af íbúðalánaskuldum ævilangt. Þetta þarf ekki að vera svona.
þetta eru sko aðstæður sem eru búnar til af mönnum sem að hafa hagsmuna að gæta og hafa aðganginn í stjórnmálaflokka og lagasetningu, kaupa sér aðganga ráðherrum í gegnum maka þeirra sem að vinna í bönkum. Ég meina þetta er bara standard ferli hvar sem að er í heiminum, í löndum þar sem stjórnmálin eru spilt. Forsætisráðherra státa sig af því að Björgólfsfeðgar heimsækjan stundum oft í viku ef þeir eru á Íslandi, svo Geir Haarde gerði. Fyrir sko 3 árum hitti ég háttsetta breska menn í breska fjármálaráðuneytinu og þeir sögðu bara við letum rannsaka þessa menn á sínum tíma þegar þeir keyptu Landsbankann og voru að setja upp útibú hér í Bretlandi. Og við vitum það að þeir voru bara í viðskiptum við vafasum öfl í Rússlandi. Og ég sagði að það hefði nú verið mikið talað þetta hérna á Íslandi á sínu tíma en ekkert komið út úr því og hann sagði að það kom ekkert út úr því hjá ykkur af því að þið rannsökuðu það ekki. Við einfaldlega skoðuðum málið. Þannig að þetta er svona, í öðrum löndum er þetta kallað bara gjörspilling, sko. En hér svona tipla menn svolítið á tánum í kringu þetta. Og við sjáum, sko, þetta gamla Ísland alltaf skjóta upp kollinum, hvað eftir annað. Viðsnúningur sjálfstæðisflokksins í Icesave-málinu er svona, held ég, dæmi það. Eins og Bjarni sagði bara upp í bandaríska sendiráðinu, sem af Wikileaks lags og að hann væri bara playing politics with Icesave, sko. Þegar hann var á mótið í á sínu tíma. Held gamla Ísafold. Og hann er bara því ennþá, og hann er bara playing politics við Icesave. Hann fær eitthvað í staði núna. Ástkæra fórstu mold. Icesave 1 og 2, þá fekk hann ekkert í staðinn, þannig að þess vegna var hann á mótið því, sko. Fjall konan fríð. Já, ég meina, það er langt í land og það er ekkert víst að við komist í land, en við verðum að halda áfram að róa. Og, hagfræðingurinn Þór Sari hefur reiknað það út svart á hvítu að kapitalismi borgi sig ekki, gangi hreinlega ekki upp, takk fyrir og gúmórinn. En hvað með spillinguna á Íslandi í dag? Við báðum þingmanninn að koma með skýr og klár dæmi og draga nú ekkert undan. Já, við náttúrulega getum tekið dæmi sem HS Orku af því að það er nú alltaf verið að mæra hér erlenda fjárfestingu. Í fyrra skilaði HS Orka 6,8 milljarða króna hagnaði. Reykjanesbær fékk 50 milljónir af því. Já, bara skýtir í, þetta er bara eins og strætómiði, sko, upp í ferðalag til tunglsins, sko. Skiptir engu máli. Þetta er 0,8% af hagnaði. Og heldur því. Þessi 6,8 milljarðar fara náttúrulega bara til Kanada í staðinn fyrir að fara til Reykjanesbæjar, sem svo sannarlega hefði nú þurft á þeim að halda. Þetta er þessi erlenda fjárfesting sem að sumir og heilu stjórnmálaflokkarnir mæra svo mikið. Ross Beatty, sá sem að á Magma, hann lánar persónlega fyrirtækinu 20 milljónir dollara á 8% vöxtum með 2,5% af lántökugjaldi. Á sama tíma og vextir á alþjóða fjármálamörkuðum eru svona 1-1,5%. Hugsaðu það? Þetta er bara verið að ræna arðinum af auðlindinni og fara með hann til útlanda. Og það eru, eins og ég segi, stjórnmálamenn og stjórnmálaflokkar sem að halda því blákalt fram að þeir séu að gæta hagsmuna Íslendinga með því að heimta að fá svona fyrirtækin í landið. Þeir eru að gæta einhverja annara hagsmuna sem eru einhverstaðar undir yfirborðinu og þurfa náttúrulega að koma í ljós. Því að þetta er bara þekkt að sérhagsmunir kaupi sér aðgang að stjórnmálamönnum og stjórnmálum og lagasetningu út allan heim. Og svona virkar þetta. Þeir kaupa sér aðgang að ráðherrum í gegnum makana þeirra, þeir kaupa sér aðgang að stjórnmálaflokkum í gegnum einhvers konar díla undir borðið. Því að það þarf ekki að horfa á þetta nema í 5 mínútur til að menn sjá að þetta gengur algjörlega gegn hagsmunum þjóðarinnar. En samt er nóg af fólki sem heldur því fram að þetta sé það sem við þurfum á að halda. Útlendi maðurinn vill okkur og ég segi já. Já, og þetta er náttúrulega þekkt, ég meina, olíuhreinsunarstöðin í hérna Arnarfirðinum sem að var nú talað um, sko. Þessir menn eru kallaði prospektors, sko, á alþjóðamarkaði og þeir taka að sér verkefni fyrir stór fyrirtæki. Ég skal vinna að því fyrir ykkur að fá land undir olíuhreinsunarstöð á Íslandi gegn ákveðinni greiðslu og ef að það tekst, þá fæ ég bónus.
og svo taka menn þetta að sér og segjast vera að gæta hagsmuna þjóðarinnar á öllum stigum málsins eins og hann gerði þarna fyrirverandi sendiherrann sko. Það sama er með náttúrulega Alcoa á Reyðarfirði á sínu tíma. Það byrjaði nákvæmlega svona og Norðurál í Hvalfirði og Norðurál í Helguvík og á Bakka. Að það eru einhverjir menn sem eru þar að berjast fyrir hagsmunum fyrirtækjanna fyrst og fremst á forsendum sem að ganga ekki upp. Þegar kemur almannahagsmunum. En geta hagsmunir fyrirtækjanna og landsmanna ekki farið saman? Jú, þeir geta það svo sannlega en þetta er bara, sko, þetta er heimur sem við þurfum að fara mjög varlega inn í og ég tek alltaf sem dæmi, sko, olíuauðin og sem auðlind að við höfum tvö ríki í heiminum þar sem að þau búa yfir gríðarlega miklum olíuauðlindum. Í öðru þeirra eru auðlindirnar allar í eigu erlendra stórfyrirtækja og þetta er eitt af fátækustu ríkjum í heimi. Í hinu eru auðlindirnar í eigu ríkisins og þetta er ríkasta land í heimi. Það er mismunandi eignarhald á auðlindunum. Það er Noregur. Það er Noregur og það er Nígería. Þetta er alveg nákvæmlega sömu auðlindirnar. Það er að vísu fleira fólk í Nígeríu en arðurinn af auðlindinni, hann skilar sér ekki inn nema til ákveðins lítils hóps yfirstéttarinnar. Og við þurfum bara að passa okkur að verða ekki, sko, og við munum verða Nígería ef við höldum áfram á þessari braut. Við þurfum að passa okkur að gera það ekki. Og það er þetta sem að skipti svo miklu máli með auðlindirnar. Það þarf að nýta þær skynsalega, skref fyrir skref. Mér heyrist, sko, stefnubreyting hafa orðið hjá Landsvirkjun til dæmis í þeim málum sem er til bóta. En það sem búið er að gera hér með til dæmis Hellisheiðarvirkjun og selja raforkuna úr henni til orkuframleiðslu og áli og það sem að fyrirhugað er að gera á Reykjanesi, það sem að hefur nú komið fram að þessi heitavatnskerfi eru í rauninni bara námur sem að tæmast. Þetta er ekki sko endurnýjanleg auðlind. Já, það er smá mínus. Það er svolítið mikill mínus og við þurfum að fara varlega í því. Annars endur við með HS Orku og magma sko út um allt land og 0,8% af arðinum rennur til þjóðarinnar sem að dugir sko fyrir kannski pappírskostnaði við umstangið. Það er komið að leiðarlokum í þessum þætti með Þór Sari, þessum hrópanda í eyðumörkinni, þessu náttúrubarni og enn erum við í grundvallaratriðunum. Lítur á þau sem hamingjusaman mann? Já, ég er mjög lánsamur. En þegar þú grætur yfir hverju græturðu? Já, ég græt nú kannski ekki yfir því. Ég hef áhyggjur af því hvert mér sýnist stefna með samfélagið hérna. Ég verð að viðurkenna það. Ég hef miklar áhyggjur af því. Ég held að menn geri sér ekki grein fyrir því. Eða vil ég ekki viðurkenna hvað staðan er í rauninni alvarleg. Og við höfum farið í gegnum hérna hrun og kreppu sem að er ekki hægt að vinna sig út úr með einhverjum hefðbundnum leiðum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. En menn eru rægir við að hugsa hlutina upp á nýtt. Við stofnuðum nú það fyrirbæri? Já, við gerðum það. En þetta er ekki kreppa sem að hægt er að skattleggja sig og skera sig niður til að ná sér upp úr. Hún er miklu dýpri og víttækari en það. Og hvað, borga ekki eða semja? Já, það verður bara, það verður að endur semja allar þessar skuldir. Þetta er orðið svo mikið. Og menn svona fara í þennan gír, Íslendingar borga skuldirna sína, sko. Ykkur svona kallrembu dæmi svolítið. Menn gera það á meðan þeir geta það, sko. En það er ekkit öðruvísi með íslensk samfélag eins og íslenska einstaklinga. Ef menn geta ekki borga, þá geta þeir ekki borga. Já, og þú segir það. Já, þessi skuldastaða er bara þannig að sko, hvað er ætla menn að fá peninga til að borga þetta? Já. Það er miklu vanlegra að fella niður skuldirna strax og leyfa samfélögunum að taka við sér aftur. Já. Heldur en að vera að reyna að kreista út úr þeim einhverjar skuldir sem að leiða bara til áratuga kreppu og fátækta. Já. Ég meina þessar skuldir Íslendinga, sko, þó að þessu miklar fyrir okkur, þá skipta þær nágrannaþjóðirnar engu máli.